seda , tõepoolest on tipus ja hakkab ka Tammeka ründemängud tassima , mis on pigem kiratsenud sel aastal . No mitte pigem kiratsenud , vaid ikka totaalselt kiratsenud , võib-olla sa . jah , ja nüüd ma saan siis selle jutu juurde tagasi tulla , kui Soomre on jälle väravahi . Soomre tuleb ja Alan sealt juba peab tõrjuma . Nii edasi . No ütleme , et tõlgime mõistujutu maakeelele lihtsamaks . Oi , kui siit on tulemas ja siit tuleb esimene ja Märten Pajunurm 9. minutil . Selge enam liiga ei tee , mees on tagasi ja mees lööb siit oma hooaja 5. värava 9. minutil läheb Kuressaare seda mängu juhtima . Esimene mängust , eks ole . ja esimene mängus tõesti sel hooajal . Esimene parema jalaga või ? Tõenäoliselt küll sel hooajal ja . ja siit võistkonna kapten on siis tagasi . vahepeal tõesti ta üle kuu aja eemal oli . aga nüüd on terve ja lööb siit vajaliku juhtvärava . ja nii palju siis jälle oli natukene seal selle pika külje siiski viske järel . asju õhus lahti ja Tartu Tammekal esimene taga , nii vaatame siit kordust ka . Mairo Miil tuleb  kontrollitakse suluseisu , siis jah , selles seal olukorras . kes seda palli üldse mängis ? Mulle tundus , et äkki Tartu Tammeka mängijast tuli see sealt edasi , nüüd vaatame siit veel . üle mooli . Smirnov proovib ja Smirnov lööb ja ei löönud ka . Kuressaare pressi alt välja ja . aga jah , samas kui vaata , praegu on ka liinid üpris kõrgel , et kui siit Kuressaarele varianti otsida , siis siit tuleb penalti . Tuleb penalti 15. minutil , Mairo Miil patustab uue poisi Bashiri vastu ja siit on asjad juba kiirelt ära tehtud . videost vaadatakse kindlasti kõik asjad üle ka . ja siin näeme , et Tartu Tammeka mängijatel on seal pingi peal väga palju naeru , ehk siis no ma ei tea , kas siin testimise jooksul on juba . ma olen seda elementi varem ka näinud , mul ka see maha mõte tuli , et . mingisugused muljed trennist külge jäänud . aga Magnus Karofeld . ja siit läheb penalti , Kevin Mattas lööb ja lööb alla 1-1 17. minutil , hooaja 5. värav Kevin Mattasele tuleb siit ja me oleme kiirelt näinud kaht väravat 1-1 ja läheme võrdselt edasi . ja tõesti seal talla alla see väike puude oli , mille sai sealt ilmselt selleks veaks ära lugeda ja Tammeka pink naerab . protseduur on nii , et . Oi kui elegantselt jätab , Soomre saab veel selle palli ette ja tahab tõsta , Alan on vahel . on praegu paremal kaitses ja õigus on siis läinud ette rünnakule . nii et Kuressaare on siis . Tõmmu võidab selle palli , laht , hästi leiab Ermatšenko ja otsib sealt Soomre kohe jooksu peale ka ja Soomrel on nüüd variant , ta teeb veel konksu ühele poole , teisele poole , siit veel tahab minna , lööb ja Alan on seal vahel ja ikka ja nüüd on pall väravas . nüüd on pall väravas ja tuleb sealt Oliver Rass 54. minutil . mees , kes ei ole sel hooajal saanud liiga palju võimalusi , on nüüd õige mees õige koha peal ja Soomre tegi selle asja ära . just , aga sa kohe poole algusest peale teadsid , kus see võtmekoht saab olema . jah , et seal , aga seal värava ees oli muidugi paras selline , vaata , mis on oluline koht , kus Tõmov saab hästi mängivad siin . Ühe puute söötu järjest ja siin ühele poole , teisele poole , veel tagasi . Alan tõrjub . ja suluseisu seal ei ole ? ei ole , jah . Ermatšenko saab sõidupunktid lõpuks siis . aga hästi tuli Kuressaare selles olukorras keskväljalt ühe puutega välja ja muidugi nii palju konksusi ei mäletagi , viimati näinud oleks . Soomre sealt veel , Ermatšenko ja ei saa seda väravat ja tuleb sealt Oliver Rass ja võtab ise ära . ja 2-1 , nüüd on mäng juba läinud käima ka , nagu ütlesime , sest suluseisu seal ei olnud . Oliver Rass saab siit oma värava kätte . ja seal tõesti suluseisu . opa , oma mehed nüüd segasid siin ja Tammeka pääsemas kontrasse . ja Veelma tuleb hea hooguga , Bashir on suluseisus , ta peaks sealt seda reeglit ka natukene jälgima . Veelma ei saagi talle sööta , läheb ise sealt veel , nüüd leiab Mätase . Mätas hoiab palli väljakul . aga Tõmov oli see mees , kes tegelikult väga hästi hoidis seda Bashirit seal suluseisus , kogu aeg vaatas üle õla . aga sende tõusnud mängitakse . nüüd on pall kastis lahti , Bashir ! tuleb sealt Ahmed Adebayo Bashir ja Premium liiga debüüt mängus , lööb kohe oma esimese värava ja . näeme siit , Mätas hoiab palli väljakul . näiliselt oleks olukord juba lõppemas siin . Tõniste toob kasti taha , Purilt tuleb tsenderdus .
Ahaa, seal, kas seal... Vastu kätt. Vastu kätt võis vall käia. Midagi igates vaadatakse ja, ka. No, see tulebki sealt üle vaadata, kas seal... Nii, tuleb Pascherist mõõda vastu Moritz Veeringut ja siis põrkab vastu Pascherit. Ja ongi. Ja ära ei loe. Ja ei loe. Ja käega puude ja ikkagi ei loe. Ja. Võt, need on sellised olukorrad, kus ilma varrita sa nagu, no ebareaalne on see olukord, nagu meist vaatame, et sa tagant kaamerat, siin näeme veel paremini. Jah, ja, jah. Ja pall, kukub Veeringust. Liikudes olukordadega kaasa, et... Ja nüüd on vain Rantsit, Jermatšenko jätab veel Soomrele, praegu pole klampi, läheb lööma ja lööb 3-1. Joonas Soomre tahtis juba vahetusse minna, aga lööb veel enne värava ka 82. Minutil ja 3-1 on tablool. Ja kas siit läheb praegu nüüd Kuressaare oma teed? Ja selle värava võiti oli nüüd seal keskväljal, kes selle palli võitis tagasi, Laht mängis ta kiirelt edasi. Aga enne lahe palli, Laht sai palli kellegi, kes selle palli võitis, et tegelikult oli seal Tammekal selline pool kontrasse minek. Ja Soomre näitab endiselt, et kramp on endiselt, kui probleem on endiselt aktuaalne. Ja. Aga no siin juba Korsovski ütleb see, et ärme vaheta praegu, vaid ootame ühe mänguseisaku veel ja nii see aeg kulub. Ja. Nii. Ja... Kevin Puurov. Oli see, kes eksis ja Männilaan mängis selle palli lahele. Ühe puutega sealt tagasi. Oli Männilaan, eks ja. Ole? Ja. Ja Tanel Tammikul on väga halvasti. Ta ei saa praegu oma vasakule jalale üldse toetada. Eks siis see trauma siit on meeletult halb ja kiiret paranemist Tanel Tammikule. Nüüd on võimalus kontrasse minna, aga ei. Kuressaare võidab palli tagasi. Laht on löögipositsioonis. Laht lööb, aga paneb üle seal. Sa uus klubi, kui palju sa siin viimati enne mänginud oled. Mis vormis sa oled? Täpselt. Nii. Purilvariant otsib siit tagumist nurka, aga tuleb. Nii et... Aga. Aga kõlab siit lõpu üle. FC Kuressaare saab 3-1 võidu Tartu Tammeka üle ja tõuseb liiga tabelis 28 punktiga viiendaks. Tartu Tammeka jääb neist nüüd juba 11 punkti kaugusele ja 9. kohale.